26 tarík Jun 2021 cónibaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Fañssán córotor uore Bormár mamlaré fáisala goríbolla bóliyoré ASEAN or torfóttun elannama nelaiyé dé híinoré zoldittú zoldi amólor uore aníbolla bóliyoré Amerikár hókumote Bormár milithérir hókumotoré aros goijjé. Bormár mazé milithéri pawaroré hári loiyoré baade pablik ókkoloré terorist cóntorasi hámla gorónor zoriya decór bútore 2,30,000 foijjonto refuji óiye, én hoiyóre UN or torfóttu boyan goijjé. Bormár milithéri lidar Min Aung Hlaing oré ICC kuthor mazé tulíbolla bóliyoré 4 lákor uore dokument ókkol dola goijjé, én hoiyóre Dhoktor Sasaye boyan goijjé. Sagaing Daingor Mikin buli hoiyóre thon asé dé híyanor mazé PDF adde Bormár zalem milithérir dormiyanot goto hailla lorai soille dé híbar mazé Bormár milithéri 15 zonor uore moijjé. Kayin state or mazé honó garíye milithérir hás átiyar sá saman ókkol nuáñçaibolla bóliyoré KIA r bagiye húciyari diyé. Mandalay Daingor Mandalay Miu buli hoiyóre thon asé dé híyanor mazé Bormár milithérir hókumotoré hóbor de dé tabbe uggúare goto hailla osinno maincé guli mari mari féille. Mandalay mazé PDF adde milithérir dormiyanor mazé lorai soille dé héçe moijjé dé manúic adde dóra háiye dé hátiyar iín KIA r noó, én hoiyóre KIA r torfóttun inkar goijjé. Aijjar hóboror mazé hóbor iínor babote tofsilor sáte boyan gorá zaibou. Hétolla zedún Ruáingga musolman bái boináin ókkol onorá añárár hóbororé fúnor, hár uggúa Ruáingga musolmanor bái boináindor héçe share goríbolla aros gorá zar. Bormá soledde mamlaré fañssán córotor uore fáisala goríbolla bóliyoré ASEAN e fañssán córot elannama nelaiyóre Bormár milithérir hókumotoré aros goijjé dé iín zoldittú zoldi amólor uore aníbolla bóliyoré Amerikár hókumote Bormár milithérir hókumotoré aros goijjé. ASEAN or dui lombor sekretari Michel Teny adde Amerikár torfóttun Asian adde Pasifikor babote zimmadar Kin Nuai hítara dunizon dol óiyoré Bormár mamlar babote mocuwara goijjé dé thaimor mazé Amerikár zimmadar híbaye Bormár milithérir hókumotoré héndilla aros goijjé. Bormár milithéri ehón pablik ókkoloré terorist cóntorasi mamla gorédde iínoré zoldittú zoldi tíya goráibolla, bekanuni dóri bon goijjé dé ítararé zoldittú zoldi eri dibolla, Bormár mazé sóiyi dimokresi zoldittú zoldi aníbolla bóliyoré Bormár milithérir hókumotoré aros goijjé. Indonesiar mazé Eprilor 22 taríkor mazé Bormár mamlar babote emarjensi mitin goijjé dé híbar mazé Bormár milithérir lidar Min Aung Hlaing uiththíl. Mitin híbar mazé Bormár mamlaré fañssán córotor uore fáisala goríbolla bóliyoré hítara elannama nelail. ASEAN or torfóttun fañssán córotor uore Bormár mamlaré fáisala goríbolla bóliyoré elannama nelail dé híinoré Bormár milithérir hókumote zoldittú zoldi amólor uore aníbolla bóliyoré Amerikár hókumotor zimmadar híbaye Bormár milithérir hókumotoré aros goijjé. Bormár mazé terorist cóntorasi mamla gorédde híinoré zoldittú zoldi tíya goráibolla, boiçókot boiyóre mamlaré cántir sáte fáisala goríbolla ASEAN or torfóttu Bormár mamlar babote especial nomainda uggúa zimmadar dibolla, duk fadde pablikor héçe modot ogera ókkol azadir sáte goilto ejazot dibolla, héndilla fañssán córot nama nelaiyóre Bormár milithérir hókumotoré ASEAN or torfóttun aros goijjíl. Bormár mazé milithéri pawaroré hári loiyóre baade milithérir hókumotor uldha hórtal gorédde pablik ókkoloré milithéri adde fulice terorist cóntorasi hámla gorónor zoriya ar decór bútore PDF adde Bormár zalem milithérir dormiyanot lorair zoriya ehón 2,30,000 foijjonto manúic górbari sáriyoré refuji óiye, én hoiyóre UN or sekretari Antonio Guterres or torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé Stephen Dujarric goto bicíbbare midiya ola ókkol loiyóre pres konfarens goijjé dé thaimor mazé boyan goijjé. Bormár decór zaga bo zagar mazé aijjó lattar mazé PDF adde Bormár zalem milithérir dormiyanor mazé fottí din lorai solat asé. Héndilla lorai soledde thaimor mazé górbari sáriyoré refuji óiye dé pablikor héçe modot ogera ókkol azadir sáte zaito noder. Modot ogera ókkol goittó zadde héçe dhoilla bodhoilla pabondi ókkol lagaiyé. Iínor babote UN or torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé Stephen Dujarric goto hailla beca beci sinta zahér goijjé. Bormár mazé milithéri pawaroré hári loiyóre baade pablik ókkoloré terorist cóntorasi mamla gorédde iínor babote milithéri lidar Min Aung Hlaing oré ICC kuthor mazé tuliyóre kes kúlibolla bóliyoré National Unity Government or torfóttun 4 lakor uore document ókkol dola goijjé, en hoiyóre National Unity Government or sára duniyar loi miliyóre ham goríbolla zimmadar diyé dé Dhouta Sasaye boyan goijjé. Junor 15 tarík raitor 5 baze midiya ola ókkol loiyóre Dhouta Sasaye press conference goijjé dé thaimor mazé ehón Bormar mazé military power ore hári loiyóre baade cántir sáte hortal gorédde public ókkolore terrorist sontrasi mamela gorér. Hétolla buliyóre military leader Min Aung Hlaing ore ICC court or mazé tuli faribólla buliyóre 4 lakor uore document ókkol añára dola goijjí, en hoiyóre Dhouta Sasaye boyan goijjé. 4 lak foijjonto document dola goijjé dé hín tin basiyóre 2000 foijjonto siraguri document ókkol loiyé. 2000 foijjonto siraguri document loiyé dé hín ICC court or torfóttu luwa cancel gorí no fare dé héndilla mozbutor sáte document, en hoiyóre Dhouta Sasaye boyan goijjé. Military leader Min Aung Hlaing ottún ehón ziyólor bútore táha foré dé thaim, thaim ibár mazé military leader Min Aung Hlaing eri diya táikke. Hétolla buliyóre military leader Min Aung Hlaing ore ICC court or mazé tuli UN or Security Council or torfóttun ar sára duniyar loi miliyóre action loibolla buliyóre kucíc gorí zair, en hoiyóre Dhouta Sasaye boyan goijjé. Bormar mazé military ókkole zulum goijjé dé inor document ókkol dola goríyóre museum uggúa kúliyóre hondilla gorí zulum goijjé dé in duniyare deháibolla buliyóre héndilla añára kucíc gorír, en hoiyóre Dhouta Sasaye boyan goijjé. Sagaing Dengor Mingin buli hoiyóre town asé dé híyanor mazé PDF adde Bormar zalem military dormiyanor mazé Junor 25 tarík gota hailla beca beci lorai soillé. Gota hailla lorai soillé dé híbar mazé Bormar military 15 zonor uore moijjé ar beca beci zohóm óiye, en hoiyóre zaga híyanottú PDF or torfóttu boyan goijjé. PDF or torfóttu military ezzon moijjé, tin zon zohóm óiye. Military ókkol fara híyanor mazé goliyóre public ókkolore zulum gorédde inore bordac gorí no fariyóre PDF e military loiyóre lorai salai dé, en hoiyóre zaga híyanottún PDF or zimmadar uggúaye boyan goijjé. PDF or torfóttun ehón zin niki ítara cíyar goittó dé Tumi Lenna buli hoiyóre guragara hátiyar asé dé hín loiyóre Bormar military hókumot loiyóre lorai saladde. National Unity Government or torfóttun tarare honó hás hátiyar aijjó foijjonto modot no goré, en hoiyóre PDF or zimmadar híbaye boyan goijjé. PDF adde military dormiyanor mazé hátiyar beca beci bec kom óileyo military ókkol giyé dé híne zaga no sine, PDF or military ókkole zaga sine, hétolla buliyóre military ókkol beca beci mari faredde, en hoiyóre PDF or zimmadar híbaye boyan goijjé. Mingin adde Keni Miu buli hoiyóre town asé dé, town diniyanor mazé maijja 10cán foijjonto farattún 8000 foijjonto manúic gota hailla lorai híbar zoriya górbari sariyóre farattú 16-17 mail foijjonto dure héndilla murar bútore goliyóre sára loiyé. Kayin State or mazé passenger háñçade gari, yáto maincór nize soréde gari, honó gariye Bormar military hókumotor hás hátiyar ókkol, military sá saman ókkol no áñçaibolla buliyóre KIA r torfóttu Junor 15 tarikor mazé húciyar diyé. Ze honó public e zodi héndilla military r hás hátiyar sá saman ókkol háñçade ói tákile, hínor babote honókkata zodi mamela uçé, fozat uçé, inolla añára zimma no loiyum, en hoiyóre KIA r torfóttu gota hailla boyan goijjé. Mandalay Miu buli hoiyóre town asé dé híyanor elekar Cemye Tase Miu ne buli hoiyóre town asé dé híyanor mazé Kenda Miu Ti ba Yekwe buli hoiyóre zaga asé dé híyanor Cengkairer partir manúic uggúare Junor 25 tarikor mazé osinno maincé tin fór guli mariyóre mari félaiye. Cengkairer partir member híba military r tabbe military re hóbor de dé zaga híyanor mazé public ókkolore beca beci duk diyé, military re óiya no óiya hóbor diyóre manúic ókkol beca beci dóriyóre bon goráiye. Zaga híyanor mazé híta tuáñr uggúa hóraf manúic nái, maincóre dekíle mottor galali goré, tuáñrar zaga fara iín keliyar furai di félaiyum, en hoiyóre ek eza domki de. Domki de dé manúic híbare gota hailla osinno maincé binna fozoror mazé híbaye gór kúsadde thaimor mazé guli mariyóre mari félaiye. Guli mariyóre mari baade fara híyanor rekuwa sairó dhákottún military ókkol giriyóre maijjé dé manúic híbare talacor mazé asé. Kessú hóbor ókkolor mazé guli maijjé dé manúic híbare dóri faijjé endilla leikké, ar kessú hóboror mazé híbare dóri no fare, military ye beca beci talac gorér en hoiyóre hóbor ókkolor mazé leikké. Mandalay mazé Junor 22 tarikor mazé PDF ar de military dormiyanor mazé larái soille de híbar mazé PDF or torfóttu military sair zon maijjé, ancto zonoré dóri loi giyói. Sair zon maijjé de híntin KIA r bagir torfóttu Butu Pu ar de Bukurain military dui zon cámil asé. Ar dóra háiye de hás hátiyar hín beggúlun KIA r hátiyar en hoiyóre Bormar military hókumotor torfóttu elan goijjé. Bormar military hókumotor torfóttun elan goijjé de iín sóiyi no, gollot. Zaga híyanor mazé KIA r torfóttun honó military ókkol dine feçá, hás hátiyar ókkol dine feçá en hoiyóre KIA r torfóttu hotá hoibar ejazot asé de Bumuji Nobu hóde híbaye boyan goijjé. Mandalay mazé Cemiya Tafe buli hoiyóre town asé de híyanor mazé PDF or military r gáñthi ekkánoré Bormar zalem military ókkole Junor 22 tarikor mazé zaiyóre guli salaiyé. Guli salonor zoriya PDF ar de Bormar military dormiyanor mazé larái soillíl. Hóbor íbaré Mandalay Daingor gota hailla zibá niki Ceng Kairer partir manúic uggúa mari féille, híbaye diyé de, híba uggúa dhoóñr tabbe, en hoiyóre zaga híyanottú manúic ókkole héndilla hoór. TMTV r hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno de yíanor mazé beca beci cúkuriya. TMTV r hóbororé saité mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube ar de Facebook or page or mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkoloré saité mone hoilé TMTV channel oré like goró, comment goró, share goró. Facebook page oré follow goró. TMTV taza taza hóbor loi onorár muúntu fottí din házir ói fari fán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.